Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabban bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Kita akan teruskan sidik pengajian kita Talbisul Iblis. Dan dulu telah kita mulakan bab yang pertama, yakni al-amru biluzumis sunnah wal jamaah, perintah ataupun arahan untuk sentiasa mempunyai komitmen yang kuat, berpegang pada sunnah dan jamaah. Ini merupakan benteng yang pertama bagi setiap individu muslim, khasnya daripada talbisul iblis. Karena sebagaimana yang telah kita pelajari, termasuk ingatan yang mula-mula sekali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Adam dan pasangannya. Sejurus mereka disuruh turun daripada surga ke dunia, sebagaimana yang Allah rakamkan dalam ayat yang telah dipelajari pada sidang pas, yakni surah Al-Baqarah ayat 38. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Kami berfirman, turunlah kamu sekalian daripadanya, turunlah kamu sekalian semua daripadanya, yakni surga. Dan jika benar-benar dan jika sungguh akan datang kepada kamu nanti daripadaku petunjuk, lalu siapa sahaja daripada kamu yang mengikuti akan petunjukku,
maka tiadalah ketakutan ke atas mereka, dan tidaklah mereka berduka cita. Berpegang kepada petunjuk Allah, yakni berpegang kepada Al-Quran, ataupun menjalani kehidupan berdasarkan apa yang disampaikan oleh Allah dalam firman-Nya, yakni Al-Quran, dan apa yang dijelaskan oleh Nabi terhadap Al-Quran melalui sabdanya, yakni As-Sunnah. Hanya berpegang kepada dua ini sahajalah, tentu dengan penjelasan dan uraian-uraian yang diwariskan kepada kita oleh Mujtahid Silam, benteng yang paling kuat sekali untuk melindungi diri daripada talbisul iblis. Maka tidak heran kita jika Al-Alamah Ibn Jauzi menjadikan al-iltizam atau al-amru biluzumil sunnah wal jamaah, letakkan sebagai bab yang pertama dalam kitabnya ini. Di dalam nota ini telah dicantumkan beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam buku ini hanya dua lembar sahaja. Saya ingin menambahkan, ketika seorang ulama kini, yakni Al-Alamah Asy-Syaikh Fadilatul Syekh Shalih Ibn Utsaimin rafa'allahu darajatahu fil mahliyin, salah seorang daripada ahli lembaga atau fatwa kerajaan Arab Saudi, ditanya, man hum ahlus sunnah wal jamaah? Siapa orang-orang yang dimaksudkan ahli sunnah wal jamaah ini, yang kita disuruh berpegang dengannya, yang kita suruh termasuk salah seorang daripada mereka? Lalu beliau menyatakan, ahli sunnah wal jamaah humul ladzina tamassaku bis sunnah wajtama'u 'alaiha wa lam yaltafitu ila siwaha. Ahli sunnah jamaah yakni orang yang berpegang teguh kepada as-sunnah, wajtama'u 'alaiha, dan mereka ijtima' bersatu atasnya dan tidak berpaling kepada selainnya. La fi umuril ilmiyah al-aqidiyah wala fil umuril amaliyah al-hukmiyah. Tidak berpaling kepada selainnya, tidak dalam urusan-urusan akidah, dan juga bukan dan tidak pada urusan-urusan hukum hakam. Itulah sebabnya mereka dinamakan ahli sunnah, karena mereka berpegang dengannya. Dan dimakan ahli jamaah karena mereka mujtami'una 'alaiha, berijtima', bersepakat, bersatu, dan tidak berpecah, berdiri di atasnya. Luzumul haq wa ittiba'uh wa in kana mutamassik bihi qalilan wal mukhalif kathir. Ahli sunnah wal jamaah yakni orang yang tetap berpegang teguh kepada kebenaran walaupun jumlah mereka sedikit dan yang menyalahi ramai. Jadi istilah jamaah di sini janganlah diartikan sebagai majoriti.
Sebab kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, yang dimaksudkan berpegang kepada sunnah wal jamaah, yakni mereka tetap berpegang kepada kebenaran yang bersumber daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW, walaupun wa in kana al-mutamassiku bihi qalilan, sungguh pun yang berpegang dengannya hanya sedikit dan yang menyalahi ramai. Li'anna al-haqqa huwa alladhi kanat alaihi al-jama'ati al-ula fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini karena kebenaran itu ialah sesuatu yang dahulu Rasul sallallahu alaihi wasallam dan pengikut-pengikutnya berada di atasnya, sahabat dan generasi-generasi selepasnya. Ini sesuai dengan fahaman-fahaman orang-orang dahulu, yakni bahkan Ibnu Mas'ud menyatakan, kamu adalah ahli sunnah wal jamaah jika kamu berpegang kepada kebenaran walaupun seorang diri. Kamu layak dipanggil ahli sunnah wal jamaah jika kamu berpegang kepada kebenaran yang hakiki walaupun kamu seorang diri. Seorang diri tapi dikira ahli sunnah wal jamaah. Mana jamaah dia? Jamaah ini yang dahulu sahabat Nabi dan sahabatnya, mereka telah bersatu padu berada di atas kebenaran. Ini bermakna ahli sunnah wal jamaah ukuran dia bukan terletak kepada ramai atau sedikitnya penganutnya, pengamalnya. Alladzina faraqul jamaah, li'anna al-jumhur jamaah, alladzina faraqul jamaah, al-jamaah ma wafaqal haqq wa in kunna wahdak. Al-jamaah, dimasukkan jamaah dalam perkara ini ialah ma wafaqal haqq, apa saja pegangan yang benar, yang sesuai dengan al-haq, wa in kanat wahdak, walaupun anda seorang diri. Sambil tariq ukhra daraba ala fakhidai faqala waihak inna jumhurun nas qad faraqul jamaah. Ketahuilah, sesungguhnya ramai daripada majoriti pada Indonesia pada satu saat faraqul jamaah, maka mereka meninggalkan jamaah. Macam mana majoriti malah dikatakan bukan jamaah, yang minoriti malah jamaah? Ya, karena al-jamaah yang dimasukkan ma wafaqat ta'atullah tadi, dan seterusnya dan seterusnya. Ini yang dimaksudkan, dan ini benteng yang paling kuat. Jadi bukan melihat kepada berapa ramai pengikut, bukan berapa ramai kumpulan, tetapi yakni tanda aras dia, kayu pengukur dia, sejauh mana kebenaran, pegangan, dasar, manhaj yang dipeganginya. Dan tidak kalah pentingnya, tidak harus kita abaikan begitu sahaja pendapat yang menyatakan al-jamaah maksudnya lawannya tafarruq. Lawan jamaah yakni tafarruq. Tafarruq maknanya berpecah belah. Ini bermakna ahli sunnah wal jamaah yakni orang yang berpegang kepada tradisi Rasulullah, yang diucapkan, yang disabdakan, yang diamalkan, yang diakui, itu sunnah, tradisi Rasulullah. Wal jamaah, dan bersatu padu. Ini makna yang kedua. Jamaah itu makna bersatu. Bermakna kalau orang itu katalah A, B, C, D punya semangat yang sama,
ingin kembali kepada sunnah, ingin berpegang kepada sunnah, tetapi ABCD asyik gaduh aja, itu baru ahli sun saja. Nah, wal jamaahnya belum. Ingat, kena jaga ni. Wal jamaah tu lawannya tafarruq, berpecah. Jangan fikir bila kita semua okey, ini apa kumpulan sunnah, ini apa nak sunnah, ini sunnah. 5 orang, 5 kumpulan semua sunnah. Tapi katalah kalau asyik bergaduh sesama sendiri, beza sedikit, tak, ini yang sunnah, ini yang lah. Tak, ustaz kamu kurang sunnah, ustaz saya lagi super sunnah. Apa kehenya masing-masing klaim? Akhirnya gaduh. Nah, ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Ingat, jamaah mana yang bersatu. Dan setan sangat suka kepada perpecahan. Itu makna kedua jamaah. Orang ditonjolkan. Saya kurang pasti apa yang berlaku di negara Islam sekarang ini. Sebab konon macam di Afghanistan kebanyakan ni ahli sunnah wal jamaah, tapi gaduh je daripada dahulu. Dulu masa dijajah oleh Rusia, satu kan, ketika dijajah oleh si negara beruang putih, Rusia menjajahnya dengan persenjataan yang super canggih. Mereka berjaya menghalaunya walaupun dengan naik kuda dan membawa parang. Bersatu pula. Kali dah Rusia pergi, ada. Tengoklah latar belakang pemimpin mereka daripada dahulu, semuanya ahli sunnah. Jamaahnya tak ada. Kalau siapa yang naik, mesti dianggap salah, turunkan. Siapa yang naik, sampai sekarang. Mana ya boleh begitu? Yang ini ada bukit, sebelah bukit, malam hari sedang sembahyang hajat, mohon kepada Allah supaya Allah beri kejayaan dan beri perlindungan, karena nak melakukan serangan kepada musuhnya yang ada di belakang bukit. Tak tahunya musuh yang di sebelahnya belakang bukit pun pada masa yang sedang sembahyang hajat sama menangis-nangis supaya Allah tolong dia meninggalkan yang di belakang. Sini pun mohon pada Allah, jadi semua hajat. Serentak pula, sini baca amin, sini pun amin. Nasib baik Allah tidak bingung. Maha suci Allah daripada bingung. Mungkin malaikat hanya geleng-geleng kepala. Macam mana ni? Mungkin jemaah sekalian menyeru orang, mengajak orang kembali kepada ajaran Rasulullah SAW, membetulkan semua amalan berdasarkan pada contoh Rasul, insya-Allah relatif lebih mudah daripada menyeru dan mengajak semua orang ini untuk bersatu. Ini lebih susah. Bila bersatu biasanya ya ego dia akan menonjol. Bab solat insya-Allah sama, solatnya sama, rukuknya sama, takbirnya sama. Wah, masa solat semuanya sama, tengok bawah, semua, angkat tangannya sama. Tapi kadang bila lepas sembahyang, Assalamualaikum, Assalamualaikum, dia lain pula ceritanya. Ingat, jamaah lawannya tafarruq, berpecah. Dan Rasul telah ingatkan dalam buku ini pun, muka surah 25 pun ada hadisnya, umatku akan berpecah. Perpecahan itu lawannya jamaah. Tengok berpecah, Masya Allah, berpuluh, bukan satu saja. Alaikum bil jamaah, adalah kamu sentiasa berkekal dalam jamaah. Karena setan ini suka ala jamaah, wa syaitan ala man yukhaliful jamaah. Karena setan suka kepada orang yang menyalahi jamaah. Kan begitu Rasulullah SAW bersabda. Di sini tidak ada ya, hadisnya di Jawa Barat.
Oh, tidak semua ya, ini ringkasannya Mas Kan ya. Jadi dalam buku aslinya ada Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Arfajah, sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yadullah 'ala jamaah. Tangan Allah itu di atas jamaah. Wasyaitanu ma'a man yukhaliful jamaah. Setan itu pula bersama mereka yang yukhaliful jamaah, yang menyalai jamaah, yang menyalai jamaah. Yadullahi 'ala jamaah. Tangan Allah itu berada di atas jamaah. Begitu juga dalam hadis yang lain, bunyinya sama. Fa idza shadda sad minhum ihtafathu syayatin kama yahtatifu dhi'bu syat minal ghanam. Dan apabila ada orang keluar daripada jamaah berpecah, ya akan mudahlah disambar dek syaitan. Ikhtatofa itu menyambar. Kalau petir menyambar, kalau untuk bunga, kata kita bunga, memetik. Kalau orang, pada orang, pada budak, menculik. Kalau setan pada orang, maknanya banyaklah, tengok. Apa ya? Kalau untuk setan pada manusia, kalau petir menyambar, kalau untuk bunga memetik, kalau ada orang jahat menculik, budak itu kena menculik budak. Tapi kalau setan pada manusia kalau orang tu dah keluar dari jamaah, setan akan takkan sambar pula, takkan culik pula, takkan petik pula. Ya, seperti mana seekor serigala yang membahang kambing yang terpisah dari kumpulannya. Orang yang memecahkan diri pada jamaah yang sudah tidak bersatu, Nabi umpamakan macam seekor kambing terpisah daripada kumpulannya, lalu ada ya tentu serigala akan mencari yang terpisah adalah. Takkan nak menyerang sekumpulan kambing. Ingat, jamaah mana kedua? Kalau jamaah mana pertama, yakni mereka telah sepakat bersatu padu berada di atas sunnah Al-Quran dan sunnah Nabi. Adapun jamaah yang kedua bermaksud yakni bersatu padu. Ahli sunnah dalam mengamalkan sunnah Nabi bersatu, bukan bercakaran, bukan bermusuhan. Apatah lagi dalam masalah pemahaman sunnah ataupun fiqh luas. Ingat, ada satu istilah, ketegasan akidah, keluasan fiqh. Ketegasan akidah, keluasan fiqh. Maksudnya apa? Dalam masalah akidah tegas. Syirik-syirik lah, tak boleh, sikit-sikit tak boleh ke? Tak boleh, namanya syirik. Tegas, qat'i. Tapi dalam masalah fiqh luas, ada keluasan, ada kemudahan. Yang ini boleh, yang ini tak boleh, yang ini tak. Ya, namanya fiqh tu pemahaman. Itu dalam masalah fahaman fiqh ada banyak pilihan. Apatah lagi agama seringkali tidak memberikan satu saja pilihan, ada lebih daripada satu. Rasul pun ingatkan dalam hadis Nabi, ma khayyar Rasulullah SAW baina snain ila aisarahuma malam yakun ithman. Nabi tidak pernah, setiap kali diberi tawaran untuk memilih dua perkara, Nabi tak pernah, melainkan Nabi memilih yang mudah daripadanya, selagi yang mudah itu tidak berdosa, tidak salah. Ini boleh, ini boleh, ini betul, tapi ini susah, ini mudah. Pilih yang mudah ajalah. Kalau Nabi pun diberikan begitu, maknanya dalam fiqh ni ada pilihan. Jadi berbeza dalam fahaman fiqh, ya biasalah. Tidak harus dipertentangkan, tidak harus dijadikan alasan untuk tidak bersatu, Itu jamaah mana kedua. Al-jam'u, itu kumpul bersatu, lawannya tafarruq, pecah belah.
berpecah belah. Itu dari segi bahasa ya, seperti mana dalam Al-Qamus Al-Mukhid. Bahkan Ar-Raghib Al-Isbahani, seorang pakar bahasa, menyatakan jamaah itu maksudnya berarti al-jamu dhammus syai' bi taqribi ba'dihi min ba'din. Berkumpulnya sesuatu dengan mendekatnya sebagian dengan sebagian yang lain. Katalah ada 10 orang, 10 orang tadi bersatu, dan antara A, B, C, D hingga 10 masing-masing saling mendekat, bukan saling menjauh. Daripada 10 orang itu semua saling berdekatan, berkumpul dan saling berdekatan. Itu makna asal jamaah, kata pakar bahasa Arab. Jadi bukan sekadar berkumpul, diikat dalam satu, katalah pertubuhan, tapi masing-masing berusaha untuk mendekat, bukan menjauh. Berusaha untuk mendekat, bukan menjauh. Bitaqribi ba'dihi min ba'din. Itu kata pakar bahasa Arab Ar-Raghib Al-Isfahani namanya. Ar-Raghib Al-Isfahani. Dan dalam Al-Quran banyak sekali istilah-istilah jamaah ini, bersatu padu, bergandeng bau. Dan yang menariknya, bersatu di sini yakni menunjukkan adanya kekuatan, ada persatuan, adanya kesadaran saling memerlukan antara satu dengan yang lain. Perkataan jamaah yakni menunjukkan adanya kesadaran pada tiap-tiap individu tadi saling memerlukan antara satu dengan yang lain. Ada 10 orang, dalam setiap orang tadi ada kesadaran dalam dirinya saling memerlukan antara satu dengan yang lain. Mesti ada itu orang yang jamaah. Jadi bukan sekadar dari segi luaran nampaklah wah secara formal, wah ini nampak bersatu, tapi sebenarnya hatinya tidak saling memerlukan, yang ada saling saling lah. Lawan saling memerlukan, saling apa ya? Saling mencantah, saling menjatuhkan, saling. Ada satu ayat yang mungkin makna jamaah seperti ini. Ini apa yang pertama yang ditegaskan oleh Ibnu Jauzi. Sebab setan memang cari peluang untuk istilahnya menyesatkan, mempengaruhi perbuatan manusia bila sudah ada kerenggangan dalam hubungan antara satu individu muslim dengan muslim yang lain. Jamaah memberi maksud, saya kata tadi, berkumpulnya sesuatu yang saling mendekati, dan tiap-tiap individu yang terikat dalam jamaah tadi, dalam diri dia ada semacam kesadaran, ada semacam kesadaran bahawa mereka ni saling memerlukan antara saya. Sehingga kalau banyak mereka melihat dirinya, sebenarnya saya ni tidak ada apa-apanya. Saya ada karena keadaannya, karena beradanya orang yang lain. Saling macam tu. Yang Nabi umpamakan lebih cantik. Kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dhan. Itu jamaah yang Nabi gambarkan. Orang Muslim seperti mana bangunan yang antara unsur-unsur bangunan, bahagian-bahagian bangunan mula daripada foundation dia dah sampailah paku yang paling kecil, saling kuat menguatkan. Tiang itu penting je mas sekalian. Tapi kalau tiang sahaja, itu bukan bangunan. Apa namanya? Ya tiang lah. Tugu. Kalau tiang saja panggil tugu. Dia penting. Tapi apalah makna tiang jika tidak ada yang lain? Itu maksud yasuddu ni. Coba perhatikan ayat ini. Dalam buku ini tidak ada. Saya jelaskan sebab jamaah tidak harus difahami secara sederhana. Surah Al-Isra ayat yang ke-88. Ini yang saya masukkan tadi. Adanya kesadaran bahawa setiap individu yang terikat dalam jamaah tadi saling memerlukan.
merasa dirinya ini tidak punya nilai tanpa kewujudan yang lain, karena nilai dirinya terletak kepada bantuan orang lain, bantuan orang lain. Al-Isra 88. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah, la inijtama'atil insu wal jinnu, lam demi in, jika ijtama'at berkumpul, berhimpun, bersatu. Ijtima' daripada jamaah lah. Semua manusia dan jin, semua manusia dan jin berkumpul bersatu tenaga, ala ayatu bimithli hadzal Qur'an, untuk melakukan, membuat sebagaimana Al-Quran ini, nak mengarang bacaan yang macam Al-Quran, la ya'tuna bimithli, mereka tidak akan dapat melakukannya. Ujung dia tengok, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, karena itu ciri jamaah. Walaupun adalah sebagian mereka menolong, membantu sebagian yang lain, sebagian menolong kepada yang lain. Ini itulah yang saya maksud tadi. Setiap individu yang ada dalam jamaah tadi ada semacam kesedaran yang mendalam di dalam jiwanya, yakni saling memerlukan, saling memerlukan. Ini penting, penting. Kepelbagaian itu disatukan peranannya, ya akhirnya jadi bangunan yang kuat. Kalau bangunan hanya tiang saja, tak boleh. Semua tiang banyak, atau semua dinding, bukan bangunan. Semua atap ya, atau semua jadi paku aja, bukan bangunan. Kan orang Islam tengok ya, ahli sunnah wal jamaah macam-macam. Ada background pendidikannya bermacam-macam, ada career dia bermacam-macam, ada kemahiran dia bermacam-macam. Tapi kemahiran yang bermacam-macam tadi disatukan sehingga membentuk satu kekuatan yang tidak terkalahkan. Tengok sajalah sahabat Nabi. Nabi cukup pandai ya, dari segi daripada segi menguruskan, istilah kita sekarang yakni sumber manusia, human resource ni Nabi paling hebat lah. Tengok sahabat Nabi, tanya apa saja kemahiran yang ada sekarang, sahabat Nabi kan ada memilikinya. Yang ada pakar tafsir ada, yang ada pakar fikah dia ada, yang pakar perang aja, tafsir tak begitu pandai ada, yang pakar berniaga ada yang pakar berniaga, yang pakar pemerintahan ada, yang pakar hati ada, pakar jiwa ada, semuanya lalu disatukan. Nabi bahkan punya petani yang punya macam-macam idea macam mana nak memajukan pertanian dia. Pada zaman Nabi sudah ada ya, bukan sekarang ya, itu apa istilahnya, dikawinkan, pokok dikawinkan apa? Jadi kawinkan, sehingga tamar ni akhirnya lagi cantik. Mula-mula tengok apa sahabat ni nak kawinkan tamar dengan tamar ni, Nabi tegur dia, ya tidak perlu dikawinkan, sebab Allah Subhanahu Wa Taala lah yang akan menentukannya. Jadi Nabi yang satu ditanam biasa, yang satu rupanya tamar yang dihasil perkahwinan tadi lebih baik hasil dia. Ternyata lebih baik, lebih sempurna, lebih banyak buahnya. Itu yang kemudian Nabi memberitahu pada mereka dalam hadisnya, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Nampaknya kamu lebih tahu daripada aku tentang urusan dunia kamu. Jadi kalau bab urusan dunia, kamu tak payah tanya aku. Kalau umpamanya ini campur ini macam mana air pengairan, macam mana cara kamu urus sendiri, tak payah merujuk aku. Akhirnya sahabat tadi mengembangkan kemahiran dia. Nabi ada tenaga-tenaga itu disatukan jadi satu. Ada yang pakar menunggang kuda, ada yang pakar memanah, ada yang pakar.
Tapi mereka ini semuanya hanya merasa dirinya adalah sebagian kecil daripada kesemua tadi. Yashuddu ba'duhum ba'dah. Jamaah. Jadi diikat menjadi dalam satu ikatan. Jadi orang seperti mana Abdurrahman bin Auf tidak merasa dirinya yang paling penting, mentang-mentang dia kaya raya. Tak. Ibnu Abbas tidak merasa dirinya paling penting, mentang-mentang dia pakar tafsir. Juga tidak. Khalid bin Walid tak adalah selalu cakap besar, mentang-mentang dia pahlawan yang tak terkalahkan. Juga tidak. Itulah jadi Allahu Akbar. Bila masing-masing hanya merasa seorang daripada mereka tidak punya nilainya tanpa kehujanan yang lain, dan Nabi pandai sangat di samping mengenal pasti ini tenaga-tenaga yang dimilikinya, lalu Nabi ikat dalam satu jamaah. Ini penting sebab jamaah Ahlussunnah Jamaah bukan hanya masalah tadi nyatakan, bukan dalam masalah akidah, bukan hanya dalam masalah fikhiyah, bukan, tapi juga dalam masalah amaliyah, amalan sehari-hari Ahlussunnah wal Jamaah. Saya mungkinlah ada sedikit terkesan, tapi mudah-mudahan apa yang kita fikir ini tak betul. Kebanyakan orang mungkin begini, bila sebut Ahlussunnah wal Jamaah kan hanya berkaitan dengan masalah agama ya. Apa fahaman dia tu? Oh, dia tu Ahlussunnah wal Jamaah. Oh, apa dia tu? Dia seolah Ahlussunnah wal Jamaah ini tidak bicara, tidak ada di dalam perniagaan, tidak ada dalam persatuan, tidak ada dalam rumah tangga. Sebab Ahlussunnah wal Jamaah merujuk hanya bab ibadah saja. Tengok solatnya macam mana, hajinya macam mana. Oh, dia bukan Ahlussunnah Jamaah tu. Haji dia lain. Dia tu saya ingat bukan Ahlussunnah wal Jamaah tu, sembahyang dia lain. Dia sembahyang dia apa namanya, tidak angkat tangan. Tidak angkat tangan. Yang dia tak ada angkat tangan terus letak itu aja. Dia bukan Ahlussunnah Jamaah tu. Yang dia pun nampak bukan. Dia angkat tangan tapi terus duduk dulu. Takkan Ahlussunnah wal Jamaah bicara angkat tangan. Termasuk Ahlussunnah wal Jamaah yang belum berjaya kita tengok di negeri ini. Tanya, apa saja kemahiran yang tidak dimiliki oleh warga negara ini? Semuanya ada. Tanya saya, ada kemahiran bab apa? Semuanya ada. Mulai daripada pakar istana, mulai daripada angkasawan hinggalah daratawan, hinggalah lautawan. Apa yang tak ada? Semua ada kan? Pakar apa yang tak ada? Tanyalah di masalah universiti ini. Oh, semua pakar-pakar. Dalam agama berapa? Tidak kurang negeri ini yang belajar di Timur Tengah belasan tahun balik, maknanya banyak yang alim. Datang daripada Timur Tengah, datang daripada Barat, daripada Timur, daripada Selatan. Semua kepakaran ada. Masalahnya kita belum dapat menyatukan sehingga menjadi satu jamaah ibarat bangunan. Inilah tugas Islam yang berat untuk Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi jangan dilihat Ahlussunnah wal Jamaah hanya bab saya kata nanti, dia bukan. Apa yang Ahlussunnah wal Jamaah macam mana? Yang angkat tangan macam ni, kemudian macam itu. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Yang itu tadi angkat terus lurus. Saya fikir bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Bab solat, itu ada lagi pula bab solatnya. Tak, jamaah sekalian, bukan setakat itu. Memanglah itu termasuk yang digarap oleh Ahlussunnah wal Jamaah, tapi bukan itu sahaja. Keseluruhan kehidupan. Apa kita fikir kalau banyak ada dalam rumah tangga Muslim, tetapi antara suami dan isteri tidak tahu, ya saling menipu, itu dipanggil Ahlussunnah wal Jamaah? Itu Ahlussunnah wal berantakan nama dia. Walaupun solatnya khusyuk. Apa kita fikir Ahlussunnah wal Jamaah ketika dalam proses penceraian, kan? Belum cerai, masih dalam proses penceraian. Yang laki pergi mahkamah, perempuan pergi mahkamah, masing-masing sudah ada bodyguard. Yang laki bodyguardnya perempuan, yang perempuan bodyguardnya laki. Kemudian keluar aja surat khabar, serbu dia. Yang putusan serbu yang perempuannya, yang sinar serbu lelakinya. Keluar ke statement, apa sebab? Oh, dia itu gini-gini. Apa dia fikir itu Ahlussunnah wal Jamaah?
Itulah kalau hanya nak menjadikan Ahlussunnah wal Jamaah dalam bab yang kecil-kecil, memang senang jemaah, sangat-sangat senang. Sangat senang. Dan cabaran terbesarlah orang sekarang kalau tidak mau iblis ini punya ruang dalam kehidupan kita. Saya nampak sekarang ni, yani macam mana nak menyatukan semua orang Islam di negeri ini yang punya kepakaran macam-macam semua. Ibaratnya kalau orang nak buat rumah lah, dah ada yang jadi paku, dah ada yang jadi dinding, dah ada yang nak jadi bumbung, ada jadi tiang, ada jadi foundation, ada jadi tingkap, ada jadi, bahkan ada yang nak jadi hiasan pun ada, bahkan ada yang dah nak jadi rayak, jadi langsir pun ada. Tinggal okey, awak kan langsir, tunggu ya, nanti pasang kemudian. Dan langsir pun bangga kalau dijadikan jadi langsir. Kalau langsir nanti jadi pintu, malah tidak cantik. Ya, langsir kena tahu diri lah. Langsir kan hanya digantung ya, kan? Itu letak dia. Kalau langsir ingin tak nak jadi langsir, nak jadi pintu, susah. Di negeri Islam kebanyakannya ini nak menyatukan sumber manusia ni, human resource yang punya kepal bagian kemahiran, yang sebenarnya ibarat nak buat rumah, semuanya dah ada, tinggal diletakkan di tempat yang sepatutnya. Dan itu sebenarnya cabaran yang paling besar sekali. Selagi tidak, itulah setan berkeliaran sana sini, sana sini, sana sini, sana sini. Itu jamaah yang paling berat sekali, yang dipesankan oleh Ibnul Jauzi. Macam mana panduan dia? Kembalilah kepada tadi ayat surah Al-Baqarah yang dinyatakan tadi. Nanti bila dah datang kepada kamu petunjuk daripada aku, ya ikutilah petunjuk aku, kata Allah. Siapa yang ikuti petunjukku tak akan sesat selama-lamanya. Tak akan sesat selama-lamanya. Baik, sekarang makna jamaah. Kita agak-agak ikut yang mana agaknya ni. Jamaah yang telah saya sampaikan tadi secara umumnya. Wa idza ta'ammalna hadhihi al-ayat wajadna anna limadati jam'i fiha 'iddatu ma'ani. Jamaah sekalian, berdasarkan ayat-ayat Al-Quran, kalimah jamaah yang terbina daripada huruf jim, mim, ain, ya. Jimun, al-jim, al-mim dan al-ain, jama'ah, berdasarkan ayat-ayat Al-Quran yang jumlahnya tidak sedikit. Kalimah jamaah, yakni kalimah yang terambil dari root word jim, mim, ain, jama'ah, yang bermakna berkumpul, berhimpun, bersatu. Lawannya pecah tadi lah, lawannya berpisah tadi, mempunyai banyak makna. Dan ini yang wajib kita jilmakan dalam kehidupan. Yang pertama disebut al-ijtima' al-hissi. Al-ijtima'u al-hissiyu. Al-ijtima' al-hissi itu maksudnya jamaah sekalian, yakni berkumpul, bersatu secara makna al-hissi. Hisun mana ya? Hisun. Mana hawas? Al-hawasul khamsu. Tak tahu. Al-hawasul khamsu tak tahu. Panca indra tahu? Tak tahu. Oh, tahu ya. Panca, 5 indra daya. Jadi panca indra sama dengan 5 daya. Panca sitara, panca 5 sitara. Apa ya? Tak tahu apa. Panca kan 5. Khisun tu maknanya khisya tu fizikal. Jadi secara khisi maknanya secara khisi yang boleh nampak di mata, boleh didengar di telinga, boleh dipegang dengan tangan. Itu khisi dah tu. Itu panggil khisi. Jadi ijtima' al-khisi maknanya perpaduan yang secara nyata, secara fizikalnya bersatu.
bukan bercerai-berai sana-sana sini. Seperti mana jamaah sedang duduk di tempat ini. Ini dipanggil istima' al-hissi ni. Seperti mana orang-orang jamaah haji yang sedang berhimpun di padang Arafah. Kita lihat daripada atas. Kita naik helikopter umpamanya. Helikopter kita naik dari atas. Tengok bawah. Kan mereka bukan pakaian sama, apa sama. Kita nampak benar-benar umat Islam ini jamaah. Itu dipanggil al-ijtima' al-hissi. Apa dalilnya al-ijtima' al-hissi ini? Yakni di dalam Al-Quran surah Kahfi ayat 98. Saya sampaikan ini kerana berpegang kepada sunnah dan al-jamaah yang pertama inilah. Di samping yang saya nyatakan tadi, tidak berpecah belah. Apa makna tidak berpecah bersatu ini? Istima' hissi, fizikalnya. Mungkin selalu bersakap, mungkin selalu bersembung, mungkin selalu bertegur. Macam itulah. Bahkan kalau perlu, saya kata apa namanya? Ya seperti orang yang sedang wukuf di Arafah. Lihat surah Al-Kahfi ayat 99. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa tarakna ba'dahum yawma idzin yamuju fi ba'd. Wa nufikha fis sur fajama'nahum jam'a. Ada lain jam'a belakang tu. Apa terjemahnya tu? Ini tak ada terjemahan ni saya. Dan kami watarokna ba'dahum, dan kami biarkan ba'dahum sebagian mereka yauma idzin pada hari itu yamuju fi ba'din. Maja yamuju maknanya bergelombang. Maujun itu gelombang. Maja yamuju menggelombang lah. Jadi kalau terjemahan harfiah, kami biarkan sebagian mereka pada itu menggelombang ke sebagian yang lain. Maknanya bercampur kan. Kalau sini ada arus, di sini ada arus kemudian bertembung. Wah, ini bercampur lah. Itu yamuj. Wa nufikha fis sur, dan telah ditiupkan sur. Sur maknanya, nah ini susah nih bahasa yang satu ini. Sur bahasa Arab, bahasa kita tahu maknanya, diterjemahkan bahasa Melayu lagi tak faham. Sangkakala. Apa sangkakala pun tak tahu. Kan Arabnya tak tahu, terjemahannya pun tak tahu. Sangkakala. Nak gambarkan macam saksofon, nampak macam takkan remeh sangat ya. Dan apabila ditiupkan saksofon, itu Kasim selamat. Tak apalah, itu tanda kebangkitan je lah. Tanda kebangkitan manusia di alam barzah, dipindah daripada alam barzah ke alam akhirat. Apa yang akan berlaku bila sudah ada tiupan sur? Jama'nahum jama'a. Kami himpunkan mereka jam'an, dengan sebenar-benar himpun lah. Apa yang dimaksud sebenar himpun jam'an di sini? Inilah dipanggil ijtima' al-hissi. Benar-benar semua manusia berada, berhimpun di dalam padang yang sama, laki perempuan, ya, fizikalnya boleh lihat, tak ada suara yang tidak boleh didengar, tiada benda wujud yang tidak boleh dilihat. Kumpul hissiyah. Sekarang kalau hidup di dunia berkumpul al-ism al-hissi, macam sekarang kita duduk di sini, duduk berdekatan kan? Atau masa solat rapat-rapat, atau masa jamaah haji saya kata sedang wukuf, itu dipanggil al-ijtima' al-hissi. Mesti ada itu, tegur menegur, jumpa sekarang. Bukan berpisah yang satu sana sini. Dalam satu keluarga mungkin kalau 5 orang makan, sisa makan mesti dalam satu meja dekat. Bukan makan berasing-asingan, yang satu yang makan dahulu, ambil yang satu makan, yang satu duduk dapur, yang satu duduk depan, yang satu duduk atas, yang satu masuk bilik. Tengok makanan habis tapi siapa yang makan tak ada, sebab makannya di sana sini. Itu istimah apa itu namanya?
ini pun kadang-kadang ini kesannya besar jemaah sekalian. Makan, kumpul, ambil lari sana, suruh belakang pintu, ini belakang. Ini tak baik. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah mesti nampak persatuannya, walaupun dari segi zahirnya, dimulakan dari segi zahir. Itu al-istimah yang pertama. Kemudian yang kedua, di sini berlaku pada masa tadi ya, allati tasawwur isma nasil mahsyar wa sum'a akil fi anna hadha al-isma' al-hissi haqiqi lil abdan ba'da ayyam athar ba'da ayyum athan nasu kulluhum. Ayat tadi menyatakan bahwasanya ia merupakan pada perhimpunan manusia di padang mahsyar dan tidak syak lagi bagi orang yang berakal. Himpunan itu yang himpunan ijtima'un hissiyyun haqiqiyyun lil abdan, bagi tubuh badan semua bangkit, semua ada tubuh badannya, ada nyawanya, ada jiwanya, macam orang di Arafah. Yang kedua namanya al-ijtima' al-ma'nawi. Lawan yang pertama lah, al-ijtima'u al-ma'nawiyyu. Maksudnya walaupun tubuh badannya ini tidak berkumpul, tetapi jiwanya bersatu. Jiwa bersatu. Mungkin badannya secara fizikal nampak macam sana, tetapi jiwa bersatu. Sebab apa artinya? Dari segi badannya bersatu, ada fisikalnya satu, tapi jiwanya bercerai-berai. Ditambah jiwa pula. Jiwanya yakni bersatu. Orang Melayu kata yang ini istilahnya apa ya? Orang yang jiwanya bersatu walaupun ya, jauh di mata, dekat di hati. Mungkin begitulah. Perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-An'am ayat 149. Al-An'am 149. Itu memberi maksud ijtima' di sini, jamaah di sini, jama'atun ma'nawiyyatun. Walaupun fisikalnya berjauhan, duduknya berjauhan, tetapi hatinya diikat dengan satu ikatan, sehingga tidak boleh diputuskan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am 149, qul falillahil hujjatul balighah walau syaa'a lahadakum ajma'in itu jamaah. Katakanlah, falillahil hujjatul balighah, bagi Allah, milik Allah itu adalah hujjah yang nyata, hujjah, bukti kebenaran yang balighah. Balik itu yang sampai, yang boleh terus mengetuk pintu hati orang yang menolaknya. Bila Allah hendak berhujjah, meyakinkan hambanya akan kebenaran ajarannya, hujjah-hujjah yang Allah berikan balighah, terus mengetuk pintu hati orang yang menentangnya, sehingga mereka tak ada alasan untuk terus menolaknya. Itu namanya hujjah balighah. Hatta saya tadi, orang yang menentangnya tak mampu nak menentang balik. Orang yang kufur tak mampu nak menolak. Hujjah terus bukan kepada kepala tapi kepada jiwa. Hujjah balighah. Walau syaa, kalau Tuhanmu lah, kalau Allah menghendaki, la hadakum jami'a, niscaya Allah akan beri hidayah kepada kamu ajma'in, bukan jami', ajma'in, semua. Ajma'in maknanya bersama jamaah. Jadi semua manusia, kalau Allah kehendaki, Allah bagi mereka hidayah. Katalah semua orang Islam, karena Allah bagi hidayah. Kan tidak semestinya orang Islam duduknya berdekatan. Kita Muslim di sini dengan orang Muslim di Eropah, dengan Muslim di Timur, dengan di Barat, di Selatan, berjauhan biar mungkin tidak mengapa. Ayat ini
Jadi tidak menunjukkan adanya jamaah perkumpulan bersatu daripada segi fisikanya, tapi jiwanya. Bermakna ahli sunnah wal jamaah yang pertama seboleh-bolehnya yakni sentiasa bersatu. Dari segi luaran nampak. Yang keduanya jiwanya diikat dengan agama. Jiwanya diikat dengan persamaan. Seistilahnya seiman, seagama. Matlamat hidupnya sama. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Itulah yang dirasai oleh Muslim A yang tinggal di sini, dan itu jugalah yang dipegang oleh Muslim B yang ada nun mungkin di Ethiopia. Sehingga ada merasa persaudaraan, rasa senasib yang ini yang Nabi nyatakan kal jasadil wahid. Muslim sesama Muslim, jamaah dia, perkumpulan macam tubuh badan yang satu. Sehingga apabila ada anggota tubuh yang sakit, seluruh tubuh tak boleh tidur malam. Walaupun berjauhan antara kuku ibu jari kaki itu jauh jamaah sekalian, dengan mata jauh tempatnya, jauh. Mata di atas macam tapi cubalah kalaulah umpamanya kuku jari tadi sakit, apa tu yang biasanya yang kena masuk apa pasir ke apa, biar kemudian keluar menanah tu apa dipanggil itu. Dulu saya sering, sekarang alhamdulillah jarang-jarang. Cekam. Apa kan namanya? Ya macam tu lah. Sakitnya luar biasa tu. Pakai kasut tak jadi, pakai slipper tak kena, nak berjalan kena pintu sikit pun meraung-raung. Kan dan kuku dah masukkan sakit kan. Wah jauh tu, kuku tu bawah, mata ikut menangis. Ini kita belum terasa ya. Ini kita belum dapat merasakan. Dipanggil al-ijtima' al-ma'nawiyah. Kita Muslim di sini, Muslim kita di sana, dia Palestin, di Gaza, di Ethiopia, di Bangladesh, di mana-mana. Kadang-kadang dapat merasakan apa yang mereka rasa, kadang-kadang belum dapat kita rasakan. Kita belum menjadi mata bagi kaki yang semuanya dalam tubuh badan yang satu. Seolah masing-masing dah, apa, you rasa sendirilah. Air tak kena. Mana boleh. Sebatang gigi sakit, seluruh tubuh demam apa. Ini istima' ma'nawiyah. Sehingga orang ahli sunnah wal jamaah selepas mengikut pada sunnah Nabi, jamaah yang kedua ini mesti ada perasaan begitu. Jangan malah kita merasa suka bila saudara Muslim yang lain susah. Itu bukan istima'. Suka tengok orang susah, susah tengok orang suka. Bila saudara Muslimnya sama-sama Muslim ditimpa musibah, wah, tiba-tiba kenduri kesyukuran. Jemput kawan, ibu apa ni tiba-tiba kenduri? Ada. Bila Muslim yang lain yang tak disukai pula mendapat kebahagiaan, mendapat kejayaan, dia pula pergi hospital. Demam lah tu. Ada orang senang dia boleh demam. Ada orang susah, dia gembira. Mana ijtima' maknawinya? Sakat itulah saya katakan, bila kita tidak memperluas makna dan pengamalan ahli sunnah wal jamaah, seolah ahli sunnah wal jamaah ini hanya bicara tentang fiqah, solat, haji, zakat. Allah, bagi saya sampai bila-bila kita tidak akan terus, iblis akan sentiasa berkeliaran di tengah-tengah kita. Bukan tengah-tengah kita, mungkin tubuh badan kita ni balai raya yang tak ada penunggu. Iblis boleh keluar masuk sesuka hati. Dan tidak dinafikan. Saya kata tadi, saya hanya mengandaikan.
Kalau ada yang ini salah, saya gembira lah. Kebanyakan, maksud saya gini, kebanyakan orang Islam di negeri ini, bila fahami ahli sunnah wal jamaah, hanya bab itu saja. Kan kalau kita, mari kita belajar apa ni, fahaman ahli sunnah wal jamaah, akidah ahli sunnah wal jamaah, cari sunnah wal jamaah. Jarang, kita belum menekankan hingga yang ini. Wah, itu termasuk yang dipegangi ahli sunnah wal jamaah. Al-ijtima' al-ma'nawiyah. Al-ma'nawiyah. Masa solat mungkin sudah wal jamaah kan. Sebab takut nak renggang, takut menyalih ahli sunnah. Kenapa bila saf dalam solat tak nak renggang, walaupun kamu tak suka dia? Yalah, ini menyalih ahli sunnah, sunnah Nabi rapat. Kenapa tak bengkok aja suka hati? Mana boleh. Nabi bersabda lurus. Walaupun dengan orang yang dia tak suka. Begitu Assalamualaikum salam. Itulah orang tu yang saya cerita tu, itu. Yang baju kuning. Iya, pendapat dia tak apa-apa. Apa asalnya? Itulah orang Islam ini. Tapi masa solat seluruh lurus tu. Mana jamaahnya? Ya, kerana memahami ahli sunnah wal jamaah hanya bab ritual. Wah, Nabi menyatakan, Quran menyatakan, bahkan bukan Nabi ya, Quran menyatakan, lalu Nabi jelaskan. Kumpul, al-ijtima' al-hissi, alhamdulillah, sudah aku. Al-ijtima' al-hissi sudah tadi, masa solat rapat-rapat tadi, ijtima' hissi lah tu. Rapat, lurus, gerakan sama, imam rukuk, dia rukuk, imam tidak sujud, itu ijtima' al-hissi tu. Tapi ada lagi satu lebih penting, ijtima' ma'nawi. Dan maknawi itu yang kuat, yang mengikat, apa ikatan yang kuat. Itu yang ketiga. Yang kedua. Yang ketiga, yang kedua tadi ditambah al-ijtima' al-ma'nawi ala sifatin mu'ayyanah. Maknanya ijtima' ma'nawi di atas sifat yang tertentu. Yang ketiga, al-ijtima' al-hissi ala sifatin mu'ayyanah. Maknanya bersatu al-hissi, macam yang pertama tadi, ala sifatin mu'ayyanah, di atas keadaan tertentu. Di atas keadaan tertentu, sifatin mu'ayyanah. Bersatu dari segi fizikal dalam keadaan tertentu. Sebab dalam keadaan yang lain, al-ijtima' al-hissi, dia tidak bersatu, berbeza-beza. Apa contohnya? Mari saya tunjukkan ayatnya. Lihat surah Al-Hijr ayat 30. Dan nanti dalam kehidupan sehari-hari macam mana kita nak mengamalkannya. Al-Hijr 30. Hijr. Di situ ada keratan ayat, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Ada. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Lalu sujud al-malaikat, semua malaikat, kulluhum, semua mereka, ajma'un, semua mereka. Malaikat bukan seorang yang semua. Allah tak kecualikan. Berapa orang malaikat yang masa itu sujud hormat pada Adam? Semua. Ada tak malaikat yang dikecualikan? Quran tak kata kecualikan, tak ada. Tahukah jemaah sekalian, malaikat sebenarnya dicipta oleh Allah ni mempunyai tugasan yang berbeza-beza, betul? Ada bagi wahyu, ada bagi Allah, ada jaga aras, ada jaga, subhanallah. Tugas dia macam-macam. Maklum keahlian dia macam-macam.
Malaikat ni ibarat doktor spesialis. Ini doktor spesialis. Itu je spesialis dia. Kalau kerja dia cabut nyawa, itu je dia. Kalau orang tu masih sakit, dia tak fikirlah nak bagi sembuh ke nak semana biar je. Itu bukan kerja aku. Dia spesialis. Manusia kalau dia doktor yang generalis, serba boleh. Dipanggil manusia ni makhluk multi talenta. Bahasa Latinnya multi talent kan? Multi talenta. Apa yang tak boleh? Semua boleh. Melakukan perbuatan seperti mana yang dilakukan oleh malaikat, tasbih, tahmid, tasbih, malaikat apa manusia boleh. Melakukan kerja sebagaimana yang biasa dilakukan oleh iblis boleh juga. Jadi multi talenta. Malaikat ni kerja dia macam-macam jemaah sekalian. Tetapi ketika Allah suruh sujud, dan sujud ini Allah perintahkan pada semuanya, semua bersatu padu. Sujud semuanya. Sujudnya malaikat kepada Adam, dalam hal sujud mereka bersatu, maknanya samalah, sama-sama buat. Walaupun mereka ini sebenarnya mempunyai tugas yang bersatu seperti ini, ijtima' seperti ini, dipanggil al-ijtima' al-hissi. Semua nak masuk ala sifatin muayyanin, dalam keadaan tertentu, dalam keperbuatan tertentu saja. Sekarang orang Islam sekarang boleh punya pekerjaan yang berbeza-beza. Silakan, asal halal. Boleh punya peranan yang tidak sama. Silakan. Memang begitu kehendak Allah. I'malu ala makanatikum. Buat ikut kemampuan dan bakat yang Allah berikan pada kamu. Ya. Tidak jadi masalah. Tetapi ketika umat Islam disuruh oleh Allah untuk bersatu dalam menghadapi masalah yang sama, jangan lagi berpecah. Jangan lagi berpecah. Contohlah, bila orang Islam menghadapi musuhnya, dan musuh itu bukan musuh orang Islamnya, bukan musuh kepada individu. Ya, semuanya mesti bersatu lah. Tak kira apapun pekerjaan dia, tak kira apapun background pendidikannya, tak kira apapun latar belakang tugasnya, tak ada apapun latar belakang fahaman politiknya. Bila menghadapi masalah bersama, sama malaikat yang tengok, yang ada yang bagi wahyu, ada yang turun wahyu, ada yang jaga tumbuh-tumbuhan, ada jaga rezeki, ada jaga siang, jaga malam, membawa doa, menyampaikan kemakbulan doa. Itu pun walaupun tugasnya bermacam-macam, ketika Allah suruh mereka sujud, dan sujud ini perintah pada semuanya. Ini panggil istima' al-hissi ala sifatin muayyanah. Ahli sunnah wal jamaah mesti punya sifat seperti itu. Jangan dalam masalah yang sebenarnya masalah kesemua orang Islam, masalah sama, jadi bersatulah. Katakanlah penghinaan orang kafir kepada orang Islam, itu bukan penghinaan kepada individu Muslim, penghinaan kepada orang Islam, agama Islam. Ya, umat Islam apapun fahamannya, kena bersatu, ajma'un. Kena ajma'un. Ketika itu lupakanlah yang ada di belakang. Macam malaikat ketika suruh sujud oleh Allah pada Adam, untuk sementara istilah bahasa kita lah, melupakan yang dia ini pembawa wahyu, yang ini pencabut nyawa, yang dia ini, yang dia ini, yang ini. Itu dipanggil istima' hissi ala sifatim ayah. Istima' hissi dalam keadaan tertentu. Mesti. Tidak boleh tidak. Barulah sempurna ahli sunnah wal jamaah tadi, baru sempurna. Baru sempurna. Dan kemudian yang keempat, yang terakhir, al-istima' al-ma'nawi ala ghayatin muayyanah. Yani istima' maknawi tetapi ala ghayah maknawiyah.
bagi mencapai tujuan yang sama. Tujuan yang untuk mencapai matlamat yang sama, orang Muslim wajib ijtima' maknawi. Maknawinya tadi telah disebutkan tadilah. Awak Islam, iya. Apa matlamat awak dalam Islam? Inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi. Oh iya. Anda Muslim, iya. Apa matlamat Anda dalam sebagai orang Muslim? Inna salati. Oh sama kalau itu matlamatnya. So untuk mencapai matlamat lillah mesti bersatu. Mesti bersatu untuk mencapai matlamat. Kalau dalam istilah bahasa harian, walaupun taklah tepat sangat dalam ini, sebagai contoh lah, walaupun tak tepat sangat, ya ibarat kita melakukan kerja itu sebagai teamwork lah, gitu. Ya, ibarat main bola itu, yang malam ini harimau bertemu Garuda, teamwork lah. Tak tahulah mana yang dibahang dan mana yang dipatuk, saya tak tahu. Mungkin rimau yang membahang Garuda, atau mungkin Garudanya yang menyambar rimaunya. Teamwork, mesti kerja pasukan lah. Sebab matlamatnya kan menang kan sama kan. Saya ingat 11 orang, termasuklah mungkin coach dia, termasuk pemain simpanan, termasuk kementerian sukan, termasuk negara, mesti mengharapkan menang. So bila matlamat sama, kena bersatu. Diwakili 11 pemain di padang. Tapi kalau 11 ini tidak ada istima', tak ada perpaduan untuk ghayah matlamat yang sama, ya kacau lah. Sepandai manapun 11 pemain tadi kepakaran masing-masing, mulai daripada penyerang yang duduk di hadapan hingga yang penjaga gawang yang paling belakang, walaupun pakar, walaupunlah memang profesional, walaupun semua ini Masya Allah, mungkin pemain-pemain yang mempunyai nilai jutaan dolar, mungkin nilainya jutaan dolar kan. Ini pemain-pemain yang hebat, yang dari mau taklah sampai jutaan dolar. Kan pernah kan dulu ada satu, Masya Allah, dia kata permainan termahal di planet bumi, permainan bola. Karena 22 pemain di padang, nilainya sekian ratus juta pound sterling. So, setiap orang nih, ialah klub-klub yang kaya raya. Maknanya kalau tiba-tiba 22 tadi semuanya patah kaki, pening kepala nih insuran. Masyarakat insuran memang pening kepala boleh lingkup. Katakanlah tak ada ijtima' maknawi untuk ghayah muayyanah, ya pasti kalah lah. Sehebat manapun seorang pemain pasti kalah kalau tidak ada ijtima' maknawi. Dapat bola, si dia nak skor, wal kawan ada can, ya passing lah kawan tu. Nah passing, kawan ada peluang kan, dia juga nak dia lagi. Alasan apa? Saya tak suka bagi dia. Susah lah, susah, pasti kalah. Tambah pula dengki. Udah kalau dah dengki memang kacau kan. Defender dengki sama goalkeeper, habis, paling bahaya. Dapat bola, defend dapat bola, bukan tendang nun ke lawan, pusing badan, tendang ke belakang, maklum pintu gawang terbuka. Ini sekurang-kurangnya tersenari sebagai penjaring gol terbanyak. Tapi kalah lu buat apa? Tengok sekarang orang Islam, tengok kepakaran dia macam-macam, saya kata macam-macam, tapi matlamatnya kan semuanya hanya lillah. Kenapa ya tidak menyatukan? Awak pakar apa tuh? Oh, saya pakar buat jambatan. Ya kalau itu tumpukannya baik-baik buat jambatan, jangan sampai rubuh. Anda, oh kepakaran saya buat jalan raya. Ya, Anda buatlah jalan raya. Anda, oh saya kepakaran saya, ya ini peniaga. Tolong ya, peniaga yang jujur. Anda kena, jadi bila masing-masing nawa itu semua untuk memajukan umat,
Tidak ada saling unggih, tidak ada saling mencantas, tidak ada saling yang... Sebab matlamatnya sama aja mas kan. Yang mukmin ini dengan mukmin itu semua sama, mesti inna salati wa nusuki wa mahya wa lillah. Dan itu istimak dari kata maknawi untuk mendapatkan maklamat yang sama. Sebagaimana ayat yang saya bacakan tadi ketika cerita jin tadi. Jin dan manusia bila berkumpul dalam bersatu untuk membuat seperti mana Al-Quran, mereka tidak mampu walaupun seorang daripada mereka tolong menolong. Itu maknanya membantu untuk mencapai satu matlamat. Ada 4 makna jamaah dalam Quran, penggunanya dalam konteks ahli sunnah wal jamaah. Pertama, yakni perpaduan daripada segi luaran, bersatu padu. Nampak macam sembahyang rapat-rapat, macam orang haji sedang wukuf, semuanya sama, pergerakannya sama. Itu perlu sekali, sebab biasanya bila sering berkumpul, ya lama-lama perasaan yang tidak baik akan hilang. Tapi setakat itu saya belum memadai. Mesti ada al-istimah al-maknawi. Mesti bersatu dari segi jiwanya untuk dalam sifat-sifat yang tertentu. Ya, contohnya diikat dengan rasa seiman seagama. Ini yang mengikatnya, sama-sama mukmin, sama-sama ini. Sehingga bila ada perasaan ini dia mukmin, dia pun mukmin. Oh, kalau begitu dia sakit, kita pun merasa sakit. Dia senang, merasa senang. Jamaah. Kemudian al-istimah al-hissi ala sifatin mu'ayyanah, yakni bersatu padu daripada segi tindakan yang nyata yang boleh dilihat bagi keadaan-keadaan tertentu. Menghadapi musuh, karena musuh itu musuh bersama, dihadapi bersama. Karena masalah itu masalah bersama, dihadapi bersama. Masalah murtad di Malaysia yang digembar-gembar di sana sini, memang ada kenyataannya. Itu bukan masalah individu, masalah uang Islam semuanya. Jadi tidak harus, jangan nanti yang murtad si muslim pula saling salah menyalahkan. Itu salah kamu sebab kamu yang menyebabkan dia murtad. Apa salahnya? Kamu lagi salah. Apa tindakan kamu? Ya sampai bila lah kita asiknya lah. Itu pasukan, kena jamaah. Dan yang terakhir, yang keempat, bersatu padu dari segi maknawi jiwanya untuk mencapai matlamat yang sama. Kalau ini diamalkan jemaah sekalian, di samping ahli sunnah, maknanya yang memandu gerak kita adalah sunnah Nabi yang berpaksikan ajaran Nabi, Al-Quran dan hadis. Kemudian dalam pelaksanaan sebagai satu umat, kita telah istimak dalam 4 tadi. Oh subhanallah, iblis hanya geleng-geleng kepala. Ya, iblis geleng-geleng kepala. Lihat sajalah praktik dari Rasulullah SAW. Nabi tidak hanya menyuruh sahabatnya mencontohi solatnya saja yang sama dengan Nabi, tapi tengok dalam kehidupan sehari-hari. Masya Allah, sangat-sangat istimewa 4 tadi benar-benar telah tercermin dalam kehidupan sahabat sehari-hari. Ima di masjid, ima di masyarakat, ima ketika berperang, ima ketika apa sajalah, semuanya boleh. Ini pada zaman Nabi. Tapi selepas itu, ya maklumlah, Nabi telah wafat, ganti sahabat, Khulafaur Rasyidin, ganti ke kerajaan Bani Umayyah, ya sudah tidak begitu ketara. Itu yang akhirnya perang sana perang ini, bunuh, ya karena apa yang diajarkan oleh Nabi tidak diteruskan sebagaimana yang sepatutnya, Walau bagaimanapun Al-Quran telah memberi garis panduan yang begitu ketara sekali, begitu jelas sekali, Ini yang perlu diwujudkan dalam melaksanakan perintah luzum bil jamaah bis sunnah wal jamaah. Mesti punya komitmen yang tinggi untuk terus berpegang pada as-sunnah dan al-jamaah. Jamaah dalam pengertian yang saya nyatakan tadi. Di samping pengertian yang sedia ada, jamaah mana jamaatus sahabat yang sebenarnya terima hadis Nabi. Ya, itu memang yang diajarkan pada kita selama ini. Tapi dalam konteks talbisul iblis tidak cukup begitu. Rupanya dalam dan seterusnya. Baru insya Allah sedikit-sedikit kita dapat mempertahankan diri kita daripada penyesatan iblis. Sebab apa jemaah sekalian? Ya, iblis yakni bukan nak, sama dalam pembukaan dahulu, iblis bukan nak sangat tubuh badan kita sebenarnya. Iblis nak hati kita. Dia tak heran dengan tubuh badan kita. Iblis pernah menyatakan pada Nabi Nuh,
Aku ikut kapalmu ini wahai Nuh, aku nak hati-hati kaum kamu ikut aku, badan mereka ikut kamu. Ya, marahlah Nabi Nuh. Buat apa kita hanya dapat badan, hati? Katalah kita ada anak kita besarkan susah payah, badannya kita tapi hatinya dah dikuasai. Hinanya kita. Itu jamaah yang kita pelajari belajar Al-Quran tadi kan, tengok kan semuanya lebih kepada hati. Hati, dan bukan mudah ya Mas kan. Tanpa ada iltizam memang payah, memang susah. Tapi bukan mustahil, sebab tidak ada sesuatu yang mustahil dilaksanakan apabila ianya perintah Allah. Allah tidak mungkin menyuruh kita melakukan sesuatu di luar kemampuan kita, tidak mungkin. Apa yang Allah perintahkan pasti mampu dilaksanakan. Apa yang Allah cegah pasti mampu ditinggalkan. Pasti gitu. Jadi bukan benda yang mustahil, Baik, itu tambahan saya hari ini, penjelasan tentang al-jamaah. Mudah-mudahan menambahkan pengetahuan kita dan untuk jadikan pedoman dalam hidup bermasyarakat. Jadi di samping dalam masalah ibadah mahdoh, dalam bermasyarakat sangat penting. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.